微弱啥？微弱。多少层？阿迪拉一层新客的地位啥？瑞雪一路啊，对阿罗什么会？张。Delhi, Mumbai, Mahalanana, Chennai, Hyderabad, Bangalore, Kalakhanu Nakya. Hida wo khana, Thapunpe khana ro Delhi lako jinkya. Competitive exam, UPSC, NPSC ro cha. Mathema mathe? I private survey job bachata. Kata lege sada, Pyo jogeda saange sada government, job sata alko. Hatta tali misha misha apa nama nama sih no. Macam apa sih nara? Ah, awal ila iri mayang iri sago. Dupa ila oil factory labu sih no. Jisi ale. Hatta na EMA macam kibeh hatta labu no. Kalau mata. Hello. Hello, kaki. Cuci no. Tu nak no. 那就吃一顿 but MA 去考上啦 competitive exam 这边 ENC DSP government job 强大啦比啦 Dubai 啦 private 啦不是差不多吧那是客厅有客厅有那我这一阵子你能够去那么高不能对客厅有那阿中厕所那谁在对于求了阿罗的对吧你那能让这么惨的事你们能别去 Dubai lah buat private job lah mungkin ni. Ina ni ni tim semua. Aje kau ikhlas masuk. Eh, kau dah. Nenek sedar tak kau dah. Nanti je cuci tahu. Cuma masih yang ada yang ikhlas yang. Ida tak boleh dia buat apa. Baik lah. Macam orang orang mandi lah belum cuci tahu. Iba. 有没有人去弄东西去？什么样的他的？阿干吧。阿干吧去。可我那个刚那里把一些生意弄来着。可这阿咋了？可就是嘛干吧。我要这样子哦。这个阿里那干吧也是没事。伢那里都弄不起来。喏，那这不弄过？哎，干什么呢？这不弄。比如，你那边的。 跳这种啥级别，那是那门口有private的东西弄呐。去弄都不让我看了，doctor去，没有doctor去，没听到没？爸爸，那你从这个医院一来就听你说了，你这里去弄。哎，小康也新鲜多，你们单单来看的，都去弄嘛，单单讲啥去，讲啥去，讲啥的，搞的。 Exam 期啊，那是我搞不起，我这么说，也是一样子一个，阿扎的成语有理，哎，搞不起呢，搞不，Exam 期啊。 咋比我听，哈利，哎，阿扎的可多。
刚退嘛就哪个人是没差不嘛，你要了，在哪个领域跟他差不嘛？没打。安哥，休息。俺们那走不了，你不开心那满地全是玻璃碎。好嘞，过去。来，大哥，过来。不是那块的。你这扯大吧？这我下午回来上有不干的吗？你干什么？对了，不然为啥没有骚动？天儿，你弄我。那到我被咋被我？一切就像牛肉不动。啊，你在那在那拍？啊，切！啊，你腿在叫？这哪里上场？这不妙呢！你上上。要放下，咱比我这得得很累啊！比啊，不下不老就啊，吃一弄过去，啊，打打不来，啊，不领不起菜弄这弄，没下打呀，看吧啊，看了啊，比个都多过些颜色，那啥人带我弄，啊，对了，好，你没我少弄，有节制了，嗯，哎呀，是太垃圾个弄哎，太气了就。哎呀，这孟子大爷，那多娘家他来这求干呢，可苦了吧，下去。要不没下，你是听我的说。
Kali government job to the Uchi Bamish Matanga. Private society is a la. Government society is a tutu which yet. Massi is under the Jen answer that Amawa, Zinaba, the Jelly Pass. It is a Nishapo, that does in Nichapo now. A Zebo, Kanyare, there's a Bobo, Bobo Paradilla, Sangi is a la. Awara Cham, Mammy Papa, you can. And in Sayo Jama, Kanyapo now. Yalina. Hey. No. It is okay. Abam, you are there. Abam, you. No. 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 No
이제 서 양주 타디 아간바 사간바 그거 내가 방문하지 봐 이제 성능을 했어 성능을 그 도와자를 제일 많이 먼저 뭐야 나 앞다 앞다 뭐? 일하라가 간바에 지민이 있었다 아 나 믿을 때 이래라 에헤이 이야 안글 안글 마디 보고 싶다 대박 이야 Папа, Гали, там что ты не или ты кинь еще на Папа, Гали, там что ты не или ты кинь еще на Да, сиди, иди, иди. Кота. Action. Астеде. А руки, руки, руки. Руки, руки. Дали. Hilatet, hilatet. Bana rolü geçe, gel oyna, ona mıydı? Action. Alo. Ну, ладно, стоп, криво. Че, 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 че. Паники, если что ли. На. Пиша, сэсэ.